E como andamos? Estamos aquí outro día máis. Esta miña muller facendo buratos por aí polas paredes. Ai, eu non sei se va a caer a casa ou non. A ver, a ver. Bueno, imos aquí a probar este xogo, a ver, o Champions Tactics de Ubisoft. Free, é gratuito. Iba a xogar aos Skull and Bones, pero dixen eu, non sei. É que non sacáronme as ganas moito, xogar aos Skull and Bones. Fixeron todo demasiado fácil. Vale, está iniciando. Supoño que terei que modificar algo por aquí. Bueno, ahora miramos. Está iniciando. Inicializando. Vale. Eu estou mirando a miña muller por aí arriba, eu non sei se vai cair. Só vamos a ter que ir correndo ao hospital. Menos mal que teño aquí ao lado do hospital, que senón... Vale, esto que é? Non abriu pantalla completa. E ahora sí. Vale, esto está arrancando. Déxame mirar a ver se me deixa... Uepa. Vale. In this world where darkness reigns and magic fades, where empires clash and kingdoms crumble, there is a game woven with ancient magic and timeless legends, shaping the destinies of those who dare to play. But heed my words, my lord. Prepare to be consumed by this strategy crucible, where champions rise and fall. Vale. Non está mal a intro. Non me disgustou. Vamos a deixar que cargue ben. Deixa mirar unha cousiña. Curiosidade. Será que non tenga... A ver, espera un momentiño, espera mirar aquí unha cousiña. Vale. Vale. Esto. Momento. Pero non sei que di... Que? Mi madriña. Pero que non caiga cousas cando meta os materiais aí. É unha muller empoderada. Ai, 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 ai. Bueno. Vamos mirar. Mi madriña unha profesional. Vale, dámoste a benvida a Tártaro. Neste lugar poderás enfrentarte ás mellores mentes de Grimoria. Vou guiarte por os primeiros pasos antes de que empeces a enfrentar a outros señores e lendas. Vale, campións. Os campións son o corazón do xogo. Están definidos por cinco tipos de xenes. A súa facción determina a raza e a cabeza do campeón. A súa peculiaridade, que pode añadir un adorno na cabeza. Seu oficio, que determina a súa clase e atuendo. A súa arma, que determina a arma, que grande. Seu elemento, que determina a base e o tipo de campeón. Moi ben. Parámetros do campeón. Cada campeón ten 8 parámetros. Vitalidade, iniciativa para determinar o orden na xogada, vale. Poder máxico, poder físico, resistencia máxica, resistencia física. Poder físico, poder máxico, resistencia física, resistencia máxica, non? Sí, vale. Este sorte, probabilidade de crítico, vale. Multiplicador de crítico. Vale, esta é a probabilidade de crítico, esto é o dano que fai o crítico. Ben. Anterior cerrar. Como regalo de benvida vouche dar tres campeóns etéreos que axudaranche a dar os teus primeiros pasos. Vale. Agora que tes esos primeiros campeóns etéreos, enseñareite as mecánicas claves do xogo. Evitar. Vale. Selecciona estratexicamente teus campeóns. É o primeiro paso para asegurar a vitoria. Reclutamento. Cada turno selecciona un campeón e colócalo no tableiro. O rol de campeón determina a súa posición principal. Proposición, propósito, o seu propósito principal, perdón. Para unha composición estándar e forte, os campeóns con o rol de protección son a miúdo mellores na vanguarda. Os campeóns co rol de dano están seguros na posición central e os de apoio na posición de vanguardia. O sea, os tanques diante e os que fan dano no medio e os que curan atrás de todo. Podes obter máis información facendo clic dereito nun campeón. Moi ben. Vale, elixe un campeón. Pois será dano e apoio. Vale. Como elixo? Teño que arrastrar. Listo. Elixe un campeón. Vou meter este primeiro. Non vai ser, é que non sei como vai ser. Este aquí non. Vale. ¿Dónde está? ¿Ahora qué? Ya de iniciativa. 11, vale. Cada ronda empeza coa fase de iniciativa. A puntuación de iniciativa dun campeón determina en que orden xogarán nesa ronda de maior a menor. Puntuación de iniciativa, parámetro de iniciativa máis dado lanzado. En cada ronda podes seleccionar unha habilidade para cada campeón. A velocidade dunha habilidade pode cambiar a puntuación de iniciativa dun campeón. O obxectivo e os efectos dunha habilidade móstranse en detalle ao colocar o cursor sobre a mesma. As habilidades poden ter varios efectos, incluído causar dano, curar, outorgar ventaxa e aplicar desventaxa. Moi ben. Vale, e logo que? Como vai isto? Vai este primeiro? Pero en principio debería de este, non? Que teño que facer? Non entendo, a ver. Ah, esto. Mandato do rei. Aliado, facción, enfrentamento. De vanguardia, resistencia, non sei que é isto. Que é isto? Podo pinchar neste? Vale, estas son as habilidades. Vale. Vale, este que fai? Protección, non? Protocolo de sobrecalentamento. Vai. Esto, vanguardia. Sanación. Vale, este cura a todos. Encantamento nun enemigo. Buah, este mata. Ou este ten maná ou algo. Encantamento que fai este? Ataque de retaguarda, dano 21, 23, poder máxico menos 10. Onde está o poder máxico? Ten algo? Onde está o poder máxico? Este fai dano. Vale, este que fai? Este fai dano, fai dano, fai dano. Este que fai? Máis 50. Igual era mellor. Vou non tirar así as. Este, a ver que ten. Empate de berserker. Este fai dano. Non fai moito dano, eh? Este fai máis, este. Enemigo, ataque de retaguardia. Dano elemental. Este fai bastante dano, eh? Igual debería ir a polo sanador primeiro. É que non sei se é sanador ese. Supoño que sí. Vou ir a por ese primeiro. Imos a ir por ese. Así. A ver. Pieza. Ben. Vale, son tres rondas, guai. Mola, mola. Ben xeito, porque púseme aí a defensa. Veña, a ver este. Toma, 20, toma. Para. E ponse diante. Oh, 21. Ah, merda, non, cambiou. Merda. Claro, porque quería ir a por este, xa estaría morto, me cago na cona. Veña, aí, aguanta, aguanta. Que fai? Oito. Ben, ben, ben. Esto aquí, eh? 21. Atacar. Os campeóns usan seu parámetro de poder físico para executar ataques físicos. O parámetro de poder máxico se utiliza para os ataques elementais, ataques físicos, factor de escala, ta, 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 ta. Ni idea, ben, seguinte. Os campeóns poden mitigar un porcentaxe do dano entrante grazas ao seu parámetro de resistencia física. No caso dos ataques físicos, a resistencia máxica fai o mesmo cos ataques elementais. Moi ben. Recibir un ataque, o porcentaxe que se mostra indica o dano aplicado con os modificadores. Un 100% indica que o dano causado polo atacante non pode ser mitigado por o obxectivo. Un 50% indica que o dano causado polo atacante verase reducido á metade ao alcanzar o objetivo. Moi ben. Vale, este son dous turnos. Vale, este que me pode facer? 27, 100%. Repulsión. 18, multiplicado menos 50%. Resistencia física. Curación esta. Vale, ti. Este que fai? Iniciativa. Vou tirar este que dame iniciativa. Aunque iniciativa creo que estou bastante ben. Vou tirar este, vou tirar ese. Cura de momento non me fai falla. Este que era? Protección, ¿no? Esta vou deixar para último. Non fai moito, pero estaría ben poder tirar con... Non sei se darlle este. Vou tirar este, vou tirar este. Listo. Vale, tira protección. Vale, vale. 25. A salvo da protección, eh. Se non tuviese protección, seguro que estaría fastidiado. Este cura. Por eso quería ir a por este primeiro, pero non sei por qué púsose diante. Non teño ni idea. Un momento. Opa. Vale, queda 10 de vida. Este que habíamos metido. Este fai dano, non? Ah, quedou un de vida. O que me estás contando? Non, non pode ser. Que me estás a contar? Quedou a un de vida. Non pode ser, que me estás a contar? Vale. Te curas. Ben, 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 ben. Vale, elementos. Cada elemento dunha categoría é forte ou débil contra outra, de forma que afecta o dano elemental. Se te atacan cun elemento débil, como defensor tes un 30% de resistencia máxica adicional. Se te atacan cun elemento forte, os ataques causarán un 100% máis de dano. As interaccións entre os elementos pódense consultar máis detalladamente na táboa de elementos. Cal é a táboa de este? Vale. Ben, este. Fusión. Este mátao xa. Vale. Este que me dá? Non teño algo que me dea... No, pero este vai estar morto. Vai. Este vai tirar... Vamos a tirarlle este. Ahora paso pa diante, non? Por qué? Tres de dano, tres de dano. Por qué? Atacas ou qué? Por que ataca ese? Tío. Me estás a contar? Non entendo. Por que cambiou de sitio este? É a terceira, é a segunda vez que o fai. Cada campeón conta cun efecto de reacción determinado pola súa facción, que pode activarse durante a partida. Cando se cumple a condición, o campeón reacciona antes de que se utilice a seguinte habilidade. Coloca o cursor sobre un campeón para ver as condicións e resultados do seu seguinte efecto de reacción. Vale. Vamos curarnos. Aunque este tamén. Este non fai... Vale, este vai tirar... Cura, cura, cura. Xa, o curandeiro é este. Non. É porque se curou. Non entendo, tío. Estaba a un de vida, tío. Me está cambiando. 17. Pero non sei por que non ataca este, non o entendo. Vale. Vale, 26. Vale. A ver este. Vamos a hacer este. Ti. Necesito matar xente. Aseguramos. Aseguramos. Por si se cambiou algo, non sei. Bueno, salvamos un por lo menos, macho. 44. ¡Bueno! Tómalo. Espera, volvo a facelo. ¡Oh, madre! Ojo, eh. Non estuvo mal. Tes sorte para o combate. Non me cabe dúbida de que... No, merda. Vale. Ben. Noraboa por completar a túa primeira partida. Vouche dar algúns campeóns adicionais para que entrenes máis teu pensamento estratégico. Escolle o conxuro de campeón que se adapte máis a teu estilo de xogo. Vale, vamos a ver. Versátil. Control. Versátil ou control? Versátil. Ah, mira, vale. Que me dan? Danme... Non teño ni idea. Campeóns fortes a metade da partida, eficaces para ralentizar o progreso do enemigo. Campeóns con habilidade defensiva potentes e boa supervivencia. Campeóns fortes ao principio da partida, útiles para matar campeóns rapidamente. Non sei se é versátil, eh? Que este... Que a min chámame moito, tío. Estou entre versátil e control. Porque auga, pureza, solar, supoño. Esto non teño ni idea. Cal. Este ou este. Coño este. Que ten, tío, placas. A mí as placas gústanme sempre. Bueno, vou coller este. Vamos coller este. Vale. Echa un vistazo á túa colección para descubrir as habilidades dos teus campións. Vale, vale. Campeóns. Na colección se móstranse toda a información sobre cada campeón, incluindo o seu rol, nivel, maestría, Algúns campeóns son etéreos, o cal quere dicir que só poden usarse un número limitado de veces. Oh. E se poden recoñecer polo velo que cubre súa carta. Encontrar máis información na táboa de elementos e na pestaña de Xens. A pestaña Xens da colección mostra os xens do teu campeón, dun campeón. Os xens dun campeón determinan seu parámetro, habilidade e efecto de reacción. Os rasgos pouco comúns otorgaron ao campeón parámetros, habilidades ou elementos visuais adicionais. Podes buscar xens específicos ou unha combinación concreta dos mesmos grazas ao sistema de filtros do lado esquerdo da pantalla. A ver. Esquerdo. Moi ben, que temos? A ver. Latín coronada. Moi ben. Nos semis. Inmortal. Científico. Maestría, non ten maestría, non? Bueno. E que temos? Temos este. Orden, aire, fogo, auga, vale. Natureza. Vale, temos natureza, auga, orden, aire e fogo. Claro, lume. Ben. Vale, este protección. Este é o que cura, non? A ver. Oficio, vale. Supervivencia, ¿quién es el señor? Ah, este es el señor. Este es el paladín. Druida. Estos son os que curan, non? Teño un druida e un místico. E teño que volver a clicar. Este que fai? Enemigo, protección, avanza 2, avanza 1. Dano. Ah, vou co druida. Somente podo levar 3, non? Ou como é o chisme? Cantos podo levar nunha partida? Solamente 3. A ver, este que é? Este era o bárbaro, non? Bárbaro, duelista, natureza. Esquiva, esquiva, curación e retrocede. Cúrase. Este igual é mellor que o bárbaro. Porque o bárbaro é dano todo. Bárbaro, bueno, menos este. A ver, 21, 28, 30, 12 e 8. Vale, este cura está máis. Este fai 34, e cura. Esquiva. Oh. Por que carallos apago o ordenador? Espera un momento. Vale. Tiña esto. Vaya cabeza miña. Bueno, ahora espera un poquito. Un momentiño. Ai, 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 ai. Bueno, como vai? Eso non miro o chat. Vale. A ver, hombre. Vale. Quedouseme. Vale. Ben, eu creo que este é mellor, eh? Porque dano máis ou menos fai o mesmo. Bueno, ten 2 de dano e ten curación. Creo que a curación é bastante importante. Que vale que este fai bastante dano, eh. E báixalle as resistencias. E non temos arcanos ningún. É que non sei como vai isto tampouco. Non sei como vai isto tampouco. Vale, eu levaría este. Porque este que ten? A ver, déxame mirar. Ten o mesmo. Este ten un mandato igual. E este, repulsión, mandato, repulsión é o mesmo. Vale, ensartar. Dalle resistencias. Este cura. Vale, estes son o mesmo, non? Este resistencia, tal. Este avanza, resistencia e cura. É o mesmo, non? Burla. Este tauntea. Este ten taunt. Dame a sensación de que ten taunt. Ten un pouco menos de vida, 20 resistencia física. Este ten máis resistencia física. Raro. Joder. Ah, mira, este ten máis dano, claro. Este ten máis dano. Pero este resiste máis. Ah, outro, quero dicir. Este ten menos dano, pero resiste máis. E aínda por riba ten o taunt este. Igual interésame máis. Maestría. Ciego. Sagrada. Non sei como vai, eh. Claro. Vai xa ou que? Es campeóns, vale. Arma. Vale, pero podemos facer resistencia física, o que máis ten é este. Ah, mira, podo facelo así. Mira. Eh? Vale. Este ten sorte. Este ten máis sorte. 15, 21, 24, puf. 60, 60. Eu iría con este. Apoio. Acción. Eu iría con o druida, co bárbaro, con É que este fai bastante máis dano, eh? É co señor. O señor, vou co señor. Ao final vou cos que xa tiña. Este non está mal, non me disgusta. Ten o taunt, ten máis resistencia. Pero que este ten bastante máis dano, tío. E do resto está máis ou menos igual. É que este ten máis defensa. Pero eu creo que de momento con este iría ben. É a sensación que teño. Pois... Vale, e agora que fago? Que teño que facer? Movimento principal. Podes xogar a destinos modo de juego. Especificación. No, como que especificación? Misiones. Non quero xogar clasificación, se non teño ni puta idea. Eu creo... Non hai... Que cosa? Que pasa? Me dice... Hola. Sí, me obliga sí ou sí de ir. Entrenamento. Modo entrenamento permite enfrentar robots. Vale, pues vamos. Modo no clasificativo permite enfrentar a otro jugador. Puede un alejamiento basado en clasificación y no ganas oro al jugar. Vale. Modo clasificatorio permite competir contra outros xogadores. Despois de xogar partidas clasificatorias, poderás subir de rango e de liga ata convertirte no mellor xogador. Ao final da tempada entréganse recompensas según o rango. Moi ben. Entrenamento, entrenamento. Vale, misións. Ah, contén desafíos adicionais, misións diarias, recompensan por completar desafíos específicos, misións de entrenamento son tutoriais, moi ben. Veña, eu quero... Que pasa? Hola, por que non me deixa elexir nada? Un pip 1. Empezamos con as merdas dos VIPs. No, home, no. Ah, merda. Empezamos con as merdas dos VIPs. Enhoraboa. He completado o curso... Que? Vale. Tengo que facelo todo. Campeón non quero. Pois campeón non se quero. Non poden... 5-3 se eres capaz de absorber o dano. En misión de entrenamento aprenderás como se calcula o dano dos campeóns e como funciona a mecánica de defensa. Elige un campeón. Joder, non ningún dos que teño eu. Apoio, dano, protección. Apoio? Forza 20. Tipo de ataque. Os ataques poden ser todo tipo de ataque. Sí, moi ben. O ataque depende do valor de escala a partir dos parámetros do físico e do poder máxico, máis un valor básico fixo e unha tirada. Poder físico, ta, ta, ta. Vale, con esto que aprendo? Non aprendo nada. Este apoio. Protección. Cura. Fai dano. Que fai? Protección. Esta protección, vale. Vida, dano todos. Este. Fai... Non teño un cura este. Este non era o de apoio. Non ten cura? Non podo lanzar este? Creo que vou tirar... Cal era? Este. Este vai tirar este. Este vai tirar... Esquiva. Empujar hacia atrás, dos. Esquiva. Cuidado. Non. Ah. Críticos. Estas están fastidiadas, macho. Non podo creer que quedou nada, macho. Nada de vida, ti. No, este está morto. Vale. Mitigación do ataque utiliza o parámetro defensivo que corresponde ao tipo do ataque. O sea, físico elemental, a porcentaxe que tal, se se mostra un 10%, tal, si esto xa o miramos antes, non? En orden está asociado co resistencia, imbuye a habilidade de ventaxa que reforza a resistencia física física. Resistencia máxica imbuye as habilidades de ventaxa que reforzan as resistencias máxicas. Dos, uno. Resistencia máxica. Me curaría. Este. Vale, este que. 44, 45. Espera. Este no. Ah, está herido. Voy a tirar este mellor. Va, no, dano gradual, vale. Vale. Era reforzante. ¿Eh? Vale. Estamos ahí, ¿eh? Joder, macho, vaya merda. Necesito curarme. No creo que pueda. Aguanta, aguanta. Ben, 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 ben. Toma, 20. Bien, voy. Oito. Oh! Quedou a dous de vida, non pode ser. Que me estás tomando el pelo ou que? Vale. Esquivo. Bye bye. Veña, ahora empeza o ciclo este. O que? 100% non lle fai... Oh. Ai, no, 100% que lle fai dano. Uf, 25. Leva nada de vida este, eh? 14. Morreu. Toma. Esto bo, ¿no? Has completado a misión. Vale. ¿Eh? Que é isto? Ah, está paradas. Ah, ben. Recompensas. Listo. Misión de entrenamiento. Ah, mira, son todos os que teño. Interesante. Ok. Xa. A ver. Ahora que temos? Ah, Serum Center destes. Vale, temos este. Vale, déxame mirar por esto. Reino. Secta. Secta temos un. Corporación. De novo. Tribu. Que son os druidas, non? Ah, non. Son os bárbaros. Eso que apoio, pero apoio non apoia nada. Apoio. Que ten de apoio este exactamente? Non ten nada de apoio este. ¿No? Pues mirad, sí, que ten de apoio este. Vale. Vale. Isto que é guardar? Guardar que? Vale, os filtros, sí. Esto que é? Cousa fea. Vamos, cóstame máis este. Notificado, 0 días, número de campeón, conseguido, tal. Vale, fin título. Heraldo del cambio. Gestos. Vale. Está. Vale, misións. Vamos facer as misións. Un campeón a cero. Todos dan campeóns a cero, non? Pois veña. Familia... Non sei nin de que vai, pero bueno, eu tiro pa diante. Explotación de iniciativa, moi ben. Iniciativa, protección, dano, apoio. Fase de iniciativa ten lugar ao principio, moi ben, xa o sabíamos. Rápida, máis 5. Calidad ten unha asociación. Valor de velocidade que afecta a puntuación de iniciativa do campeón. En igualdad de oportunidades entre varios campeóns, a habilidade que posea unha velocidade máis alta sempre terá preferencia. Se as habilidades poseen a mesma velocidade, darase preferencia ao campeón que posea a iniciativa máis alta. Moi ben. Non sei pa creo. A ver, esta que ten. Ah, mira, esta ten burla. Podo mirar? Ah, sí, mira. Non ten moita vida. Non está mal de dano. Resistencias parellas. O tipo de... Este, os outros tiñan menos, non? Bueno, ¿qué pasa? ¿Qué pasó? No lo sé, ha venido la policía. Vale. Bien, ben, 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 ben. Burla. Avanzar un posto. Cura. Ah. Vale, ten dúas curas. Creo que voume lanzar este primeiro, porque este cada... Vale, vou lanzar este primeiro. Iniciativa. Que tira para atrás. Vou tirar este. E ti? Pulgar. Vale, este deixo. Vale, este cura. Estaba dicindo que cara de fai este, no. Que cura. Vale, este nada. Vamos a darle todo a este. Listo. Que mal. Teño máis... Vale, atácanme ao healer. Mal, que mal. Vamos a matar, eh. Criatura así de claro. Aquí. Unha pena que non fora por golpe crítico, eh. Cago. Vale. Ben. O elemento aire asóciase ao parámetro de iniciativa. O xen aire mellora o parámetro de iniciativa do campión e pode imbuír súa habilidade con efectos de aire. Moi ben. Outros, bueno, que sí, veña. Vale. Este que cura a todos, pero claro, non quería curar, quero facer dano. Sí, podías ir pa diante, verdad? Cal era o que avanza? Avanza un posto. Vale. Ti. Vamos a tirar o da sanación. Claro, é moi rápido. De 16. De momento sería o máis rápido de todos. Este iría por detrás deste. O sea, este iría diante. Vale, ti que tes? Avanza un. Hacia diante. Entón, vou tirar. Vale, ti estás, non? Afectado ou non? Sí, voy a detectar este. 10. Serían 26. Burla. Creo que me atacarían a min, verdad? Pedirá la cura para todos. Serían 27. Esperareme ou non, será moito. Mira que este non atacou. Non sei aguantaría algo, eh? Non sei se tirar este. Este ou este. Porque este poderíamos tirar este, pero claro, quería avanzar para diante. O da burla. Se fago o da burla, déxame probar o da burla. Déxame probar. Vou probar así. A ver se... Vale. Vale. Atacarán a este, non? Non atacaron. Aí vai. ¡Wow! Este que vai atrás de todo, vamos. É curar, así de fly. Aí va. Vaya, ahora está detrás de todo, macho. A ver, déxame pensar. Tenemos purga. Curación ou facemos dano. 11, 12. Creo que vou tirar este. E agora ti. Que tira máis 5. Estaría morto. Quero tirar a este. Menos 2. Este iría para atrás. No. Que é o de tirar hacia delante? Ah, que vai pa diante este. ¿No? Vale. Ben. Ti. Ti, ti. Vamos a protexer aquí o tipiño este. Vamos a protexerlo. Ou non? Sí, vamos a tirar así. Non había collido aínda, non? Iniciativa máis 5. Aguanta un. Bueno, esto dame igual. Tira este. Este. Pero non quería collela. 11, 12. Os efectos negativos. Vou tirar este. Listo. Exaltado. Que brutiño é este. Mismo, a pouco máis le mato. Fallou. LOL. LOL, fallou este. Sei se curarme. Aínda ten bastante vida, eh. Vou curar. Va. Cura, o sea, non lle dou. Eh, sí. Antes porque non lle din. Non entendo. Vaya hostia. Vaya, non entendo. Por que pon un 100% e despois non lle dou? Ou doulle, non sei. 16. Vale. Vou cubrir a este, porque vai no matar. Dez poder máxico. Poder máxico. De primeiro. Ah, tírase protección, vale. Ben, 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 ben. Pasa que ahora vai ter a cura, non? Bueno, tío. Non me fío. Xa que teña un de vida. Igual ahora... No, no. Sí que mata. Vale. Xa está. Eh? Tíroume... Ah, vale, a burla, vale. Veña, dalle, hostia. Veña, carallo. Joder, macho. Ai. E foi. E foi. Campeón etéreo. A ver, pero mira este campeón etéreo, onde carallo está? Pero son todos etéreos ou que? Teñen todos a chisma esta. Vale, oficio. Soldado. Bárbaro, temos dous bárbaros xa. Bárbaro, chicos. Moi ben. Misións, imos a ter rematar as misións, non? Mago arcano. Vale, imos ter un mago, veña. Esto paso totalmente, non? Cada categoría, cada elemento ten unha ventaxa contra outro elemento. Repítese. Que sí. Vale, que temos aquí? Protección de auga, dano fogo e apoio natureza. Apoio natureza. Protección aquí. O que me queda aquí. Vale, este que fai dano de... non sei. Vale, tiradas... De feito, empeza este. Críticos e resistencias. Ao usar ataques elementais con elementos forte contra o campeón defensor, prodúcese unha ruptura elemental. O ataque inflixe un 100% de dano adicional. Un elemento débil... Va, que sí, veña. Esto, es que xa os limos antes. Esto que fai? Avanza dous. Interesante. Canta vida tes? Hola. 9, 100. Non ten moitas resistencias, eh? Vale. Puxa. 25%. Ah, vamos tirar ese. Dano gradual. Puxa. Resistencia máxica. Dano gradual. Ostras. Uy, de lanzar este, xa, de cabeza. Ti. Hai resistencias. Cura. Cura. Interesante este. Este sí que ten, non ten nada de... O sea, ten un ataque só. Ataque e unha defensa. Este cada un. Este cada un. Interesante. Está diante. Así. Vale. Protección, na máis. Pensaba que era protección tamén contra elementos. Merda. Ben, que me vaya todo aí, vaime perfecto. Perfecto. Ben. Está asociado ao poder máxico. Moi ben, gracias. Poder máxico, orificio máxico, como hechicero ou arcanista tamén aumentan o parámetro de poder. Moi ben. Vale, quería este tiña avanza dous postos. Voulle mandar este. Vou mandar este mataría, o sea. Ese sería o primeiro, máis 5. Veña. Ben, perfecto. Este, cúrase. Ben, perfecto. Bye bye. Espera que vai outra vez. Non entendo dos escudos. O sea, as torres estas. Esta. 30% de que falla ou de que protege? Vale, estes cábanme os chismes negativos. Vou probar con esto, no creo que lo tiraste. Curativo. Ben. Vale. Cúranse, ben. Pois pa diante. What? Vale, cúrase. Cura a todos. Interesante ese. O druida. Este xa teño, non? Dous de vida quedou. Vale. Bueno, esto xa está, non? Xa atacou con todo. Esto xa está, atacou con todo. A ver. 14, 16, 14. Daño gradual, daño gradual. Ai, ti non tes... Merda. Es cura todo o que? Non, fai pa allá. Vou tirar este. Resistencia máxica. Vamos a lanzar resistencia máxica. Ai, ai. Parece que non se move esto. Que pasa? Sí. Merda. 100. Fágolle dar. É que non entendo. Vale, xa está. Perdón. Mago arcano. Vale. ¿Dónde está? Vale, xa temos un destes. Vale. Un científico. Vale, misións que nos queda por aquí? Unhas cantas. Dan ajedrecista. Misión de entrenamento, aprenderás máis sobre as distintas posicións. Moi ben, que sí. Protección, dano, dano. Dos de dano. Procede. Vale, este va atrás de todo, supoño. Sí. Ah, no, este avanza y retrocede. Recibir un golpe dun enemigo con resistencia elemental ou crítico elemental, actívase concentración helada. Ah, igual por eso ten esto e despois marchas pa atrás. Tiras esto, despois marchas pa atrás. Burla. Tío, esto es como un tanque. Lol. Este. Retrocede. Vale, temos aquí este, vou no poñer aquí. Este non mirei. Este que ten? Retrocede. Retrocede. Aquí. Vaya merda. Campeóns poden usar habilidades con efecto de movimento sí, vale, moi ben. Vale, este. Vedes aquí, retrocede, avanza, retrocede, empurra. Pantano, tío. Retrocede. Avanza. Avanza dous. Pero aí este avanza dous. E agora avanza un. Vou tirar así. A ver como vai a cousa. Que fixen? Pois non fixen nada de dano. Ben. Merda. Efecto do movimento poden contrarrastarse. Si, veña. A ver. Ah, vale. Borra dous. No, pero este cúrase a el. Non, este. Vamos matar. Non entendo. Esto, este porcentaxe de que non sei. Supónse que se é 100% non fas dano, pero fa. Escudo. É ao revés, é que non o entendo. Escudo. Non me entero de nada, macho. Unha trampa. Grado. Como que un grado? Perdo un grado. Que carallo é eso dun grado? Avanzar, non quero retroceder. Bueno, se avanzo non pasa nada. Resistencia máxica. Ah, non, pero é porque está detrás. Espera. Tiña un. Retrocede un. Retrocede un. Avanza un. Retrocede un. No, este. Vale. Ahora cura, non? Oh! Parece que pegoulle así coa man. Non te emociones ti, Jaso, si te mi vídeo. Vale. Está jodido, eh. Revenge. Ben. Ben. Ahora a ver. Este me aguanta. Se este aguanta ben. Yo. Vale, espera. Este retrocede. Este empurra. Tengo que meter este. Quería lanzar este, pero claro, non me vai dar tempo. De 24. De 5. Empurra. Bueno. Non vou tirar. 21, 16, 16. Empuja. Ben. Ben. Marcha para atrás. Marcha para atrás. Veña. Ben. Ostras. No. Bueno. Me cago en la 90, 24, 22. Vale. Cousa complicada, eh? Ben. Lanzar este. Outra. A ver o que sae. Cura, cura a todos. Seis. Ai. Espera que non estedes a ver. Aí están. Oh, quedou aquí outra vez. Vale, déxame un momentiño. A ver, sí. E si mirades as vidas, eso. Vale. Vale. Que se cura, macho. Un coñazo, tío. A ver, gústame ese personaxe, quero. Que cada hostia que lle dé al... Vale, 7. Ben, ti. Vale. Creo que este era físico. No, burro, no. No te olvides, tío. Que se cura, macho. Mola. Pero esto no fue físico, fue físico. Así. Non cura, vale. Non lle fago nada de dano a esta, vaime matar esta merda, macho. A ver. Auga. Avanza. Daño físico. Bien. Nada máis que se cura, macho. Justo. Estos personaxes que desesperan, eh. Bueno. 100%. Vale, vaise curar. Desespera, pero claro, vas matando pouco a pouco. Bueno. Estou un pouco chisco, eh. Ah, sí, con mi vida. Estou un chisco bastante. Ben. A ver, imos a misión directamente. Levamos 4, que hora é? Solo un morto. Refuerza todo o conocimiento de ataques críticos para garantizar. Bueno. Non estou aprendendo nada, verdade? Estos tutoriais estou facelos polos héroes. No. Vale. Protección, dano, apoio. Testín, curación, curación. Curación a quen? A todos. Este a un mesmo. Empurra e cura. A quen? A un mesmo? Ti que tes? Vale, dano, tal e burla. No. Aí esta é a de antes. Esta é a de antes. Esta é a inmortal, macho. Vale, vou non facer así. Que te non mirei, pero bueno. Multiplicador crítico. Esquiva. Resistencia máxica. Poder físico. Multiplicador de crítico. E por cantas rondas? Non se sabe, non? Veña. Vale. Teñen a mesma pose. Vale, tiro. Os ataques. Bueno, esto non vou ser que sí. Golpe crítico. Ben, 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 ben. Burla. Burla. Este. Multiplicador de crítico a personal, vale. Vale, tiro este primeiro, despois este. Vale. E ti? Curación. Curación, dano, empurra, curación. Curación, curas todo pa ele. Este debería de estar diante. Se non fose porque estes ten burla, dano físico. Que quedaste? Que pasa? Non ten nada. Este empurra, por que empurra? O único que ten é pa empurrar. Cantas rondas son dous. Este cura. Ah, este fai dano. Ah, vale. Dano. Dano cura. Que tiraste? Este non mirei que facía a pasiva. Para un enemigo causa dano a un enemigo ao azar. Ben. Ten resistencia máxica. Ah, pois. <laughs> Podería estar así todo o día. Vale, ahora. Ben. Vale. Vamos con este. Burla. Burla, que me ataquen a mí. Non. Ataque. Ataca. E Pero te curas a ese mismo, é que non ten sentido. Vou lanzar este. Podo lanzar este. Lanzar ese. Merda. Vale, curouse. Non nos preocupa. Vaya merda. Ahora curarse, ¿no? Ah, no, este é físico. Envenenado. Aí non te movas. Uf. De morsa. Vale. Merda. Seis de vida quedaría. Vamos a hacer. Vale. Este sería mellor. Mata. Vale, este non... Vale. Podo tirar este. Porque así non teño o bono, non vai diante deste, vale. E ahora este. Joder, macho. Creo que vai sendo a hora de tirar a cura. Eu esperaría. Esperaría, eh. Este. Pena que non tire a burla primeiro. Bueno. Ben. A ver, a quen lle vai dar ahora? A ese. A ver, tiña un 100% e fíxelle... Non entendo. Ah, non tirei a burla. Bueno, relax. Vale, tranquilos todos, eh. Vale, este ten para ir para diante. Non, este ten a burla. E podes ir para atrás. Non, joder, macho. Pois vaya. Non fai moito, eh. Espera. Vale, vou tirar a burla. 30. E ahora fai máis dano aínda. Full vida casi. Envenenados. Mi má. Ben. ¿Esto qué era? Vale, este multiplicador. Esto voy a tirar. Este. Vale. Bien. Bem, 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 bem. Oh, 10 de vida. Buah! Ostras, 76, madre madriña. Xa está. Job done. Bueno. Déxame collelos. Son todos etéreos, tío. En todos a chisma esta, non sei. As gotiñas estas que son, as veces que podes usalos en combate ou que? Armas. VIP. Tío, esto de VIP é unha merda, eh. Forja. Oh. Ah. Que non é dentro do mercado. O mercado tamén é fora. O sea, tes estes dous chismes que son fora do... Épico. Perfecto. Que dices? Nice. Curación. Burla. Malo que non teño nada para ir para diante, non? Ou para atrás. Vale, ahora miramos ben os chismes estes. Os campeones teñen unha precisión base de 100, polo que nunca fallan un ataque. É un parámetro de esquiva de 0. Os efectos tanto posibles como positivos como negativos poden cambiar estos valores reducindo a presión mediante un efecto de cegueira. O aumentado su parámetro de evasión con efecto de evasión. Cando se lanza un ataque valor un combinado dos efectos de cegueira do atacante e os efectos de esquiva do obxectivo úsanse para determinar se o atacante impacta. O enfriamento dos ataques se sigue activando aunque fallen. O efecto de cegueira se elimina cando o campeón ataca, falle ou non. O efecto de evasión só se elimina ao activarse. Ben. Burla. Ah, mira, sí que ten pa avanzar. Esquiva. Creo que primero. No, este cura. Tira este. Vai ti, retrocedes. Burla. Poder máxico, máis 10. Interesante. Poder máxico máis 10. E ti. Por esquiva a un mesmo, non? Sí. Dano. Toque vanguardia. Aumenta a esquiva a todos. Ben, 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 ben. Esquiva para todos, veña. ¡Yepa! Rume! Pringao! Vale. Vale, este escudo. 24 crítico, moi bo, moi bo. Ah, pero que ten curación. Bueno, hombre. Me encantan os paladins. Cando son meus. Cando son meus, encántame. Vale, está. Vale. E cureime todo. Ben, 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 ben. Non hai xenes que afecten directamente o parámetros de precisión ou esquiva. O xen de oscuridade imbuye as habilidades un efecto negativo de cegueira ou un aumento de esquiva. Algún oficio como o duelista ten efectos de esquiva integrados. Vale, moi ben. Ben, ahora este que íbamos a hacer? A burla, que curarme. Burla, eu vou facer a burla. Este íbamos a lanzar este. E ti? Este ou este. Precisión. Saca ya precisión. Listo. Ben, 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 ben. Está aí, eso. É cura. Ben. Non está mal. 40%. Vale. Non, pa... Bueno, bueno, temos a burla. Está ben, está ben. Está ben, está ben, está ben, temos a burla. Vale, este non mira, está de petoño dun ollo. Buah, 200... Va, este non me dá ningún crítico. Que? What? Que? Que? Pero si estaba petoño nun ollo. Como me... O sea, este con todo o que tiña. Non entendo. Non sei por que me deu. Por que me deu? Moi mal. Para que non me fastidies, tío. Menos 230. Ah, por que oscuridade? Ah, vale. Pero aínda así? Por que me deu antes estaba petoño este creo que tiña esquiva ademais. Mira, teño 100% de esquiva. Non me fastidies, eh? Me volvo a dar. Me volvo a dar. Xa non sei, eh? Bueno, ahora tiro mellor que a min. Ah, non, pero vai a botar un escudo. Ah, non suman. Non sumou. Teño un. Vale. Vale, non sumou. Por la curación. Por la curación. E que podes facer? Dano. Que poden borrar? Vale, ti? Vas tirar... Vale, a ver así. Ben. A... Te curaba todo, ¿no? Ah, va a dar a este. Joder, macho. Toma para adiante, tócate en pie. Bueno, imos con todo, non? Vou tirar burla. Lanza. Ah, este non sei se ten un bon contra este. Non sei se ten un bon. Sí, ¿no? ¡Ay! Vale, listo. Aizu. Vale, dándome este. Creo que está parece. Creo. Veña, último. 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 Mira, quedan dúas. Veña, se vou rapidiño, poderemos facer as dúas. Veña. Vale, este que ten. Paladín. Curación gradual, dano. Avanza e dano. Curación. Dano burla, curación. Que non o pon? No. Arriba, abaixo, abaixo, arriba. Aí ti que tes? Defensa ou que hacia diante? Retrocede. E hacia diante, iniciativa. A todos. Interesante. Ti. Movilización, movilización, empurra e cura. Ahora esto por aquí. Vale, os efectos de dano gradual e curación gradual afectan directamente á saúde do campeón. Os danos graduais actívanse cada vez que o campeón termina súa activación. As curacións graduais actívanse ao final da ronda. Moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. Vale, este tiña iniciativa. Iniciativa. No, este cura. Ah, pero cura un tempo. Ben, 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 15. Paréceme ben. Este inmoviliza, inmoviliza. Hacia atrás, cura. Dano gradual. 10. Ti, cura. Dano gradual, cura, cura. Avanza, dano, cura. Cura. Vamos probar así, de momento. Ben. Aquí ten. Non aliado. Un aliado morre ou lanza unha habilidade conta 4. Shh. Calma. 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 Madre mía. Menos mal que tirei a burla, que si non... Bueno, no, dábame igual. Oh, pero non. Vale. Nada. Aí tirou a todos. Oh. Oh, vale. Gen natural... Vale, que sí. Vale, este que fai? Marcha para atrás. Como marchas para atrás? Empurra. Marcha para atrás. Inmoviliza. Este que vai? Vale, empurra, cura. Ti. CD hacia adiante. Cura. Avanza un. Este ten que ir pa diante. E ti? Bueno, entonces este. Vale. Protección. 100%. Ah, por que lle atacou ese? Te veo un pouco complicada a cousa, eh? Complicouse un pouco a cousa esta, eh? Ben, 15, ben. Vale. Por atrás, cura. Non estou full de vida. Burla, curación. Xa ten. Vamos a contra este. Este cura a todos. Non, cura a todos non. Retrocede. Vou tirar este atrás. Vale, vamos a ver así. Este curábase, non? Lembra o que tirei. Sí, curación. Crítico. Vale. Cúrase tamén. Ben. 20. Vale, perfecto. Sete. Catro. Ahora cúrase, non? Oh. Lanzo rectos agora. Los campeones empiezan a deteriorarse. What? 15 de dano. Vale. Empezamos a curar. Vamos a curar. Da igual. 15, 15, que es esto? Cura para todos. Atrás. Este. Ahí está mortísimo. Ese morre só. Ni modo. Va. Creo que sí. Está mortísimo. Está morre só. Ai non, non ten 20 de dano. É de 30, nada. Vivo. Ala, xa está, ahora ataca el e vas a morrer só. Bye bye. Así. Ben, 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 ben. Dáme tempo a facer unha máis, veña, a última. Vale, este que fai? Mira, este cúrase. Vale, como outro. Avanza. Burla. Ben. Dano e apoio. Que vai? Purga, dano, dano, poder máxico. Un hechicero parece este, non? Retrocede. Unha purga, vale, sí, eso xa sabemos. Curación, retrocede, purga. Dano, dano. Positivos. Oh, interesante. Precisión, interesante. Esto vai con este. Ou con este, claro. Vale. Ben, empezamos por... Dame a min que vou ter que lanzar este primeiro e despois este, porque senón... Bueno, vou lanzar ese. Vai ti. Precisión. Vou lanzar este. Ahora ti. Poder máxico. Dano gradual. Ai, no, ti non. Ti non, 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 non. Este. Vale. Este cura pa todos, cura pa todos é mellor deixala por momentos críticos. Vale. Este é aire. Aire natureza a todos. Non me di de conta de que daballe os tres. Vale, este. Cúrase. Protegido detrás. Protegido detrás. Pupita, faille pupita este. O lume faille pupita á natureza. Interesante. Vale, este ten bonificadores. O sea, na luz imbuye efectos de purga. Sí, vale, moi ben. Ben, ben, ben. E logo este, imos a facer... Ai, non, pero xa tirei... No, ah, vale. Vale, vou tirar este. De momento non temos nada así tal. Vou tirar este. Efecto positivo non ten. Potencia. Crítico. Vale. Este Non, pa atrás non, home. Arrasa cos tres, eh. Ahora temos que mover este pa diante. Bueno, ten forza. Vale, xa sei como facelo. Ben. Vale, agora temos que tirar o de eliminar as cousas estas. Vale, ti. Pero, ah, non era o de todos. Non era este. Este. Ah, sí. Vale, ti. Burro. Dom Periñón. Hasta curas, vale. Tamén. Au, vale. Outra vez. Non se cura? Non me acaba de dar un físico. Ai, que vai? Saltado. No removible. Ojito, eh. Moito ollo. Vale, este. Oh, claro. Daño gradual. Vou tirar este. E ti avanzas. Van curarse seguido, macho. Ben. O primeiro estaba morto xa, non? Este. Sete de vida. Oh. Oh. Ese que estaba morto, sí. Este tamén. Ah, non. What? Ah, está morto igual. Vale, ese está mortísimo. Este está mortísimo, vale. Este que é? Cura, non sei que, esto fai dano, que mata a todos. Vale, pero así ten 27. Ten 27. Burla por ser moscas. Este fai dano. Vale. Y a este que tire aquí a este. Listo. Vale, protección. A quen lle tira? Aos dous. Que? Isto. Precisión, vale. Perfecto. Ben. Buah. 84. Partida play. Job done. Vale, xa terminamos todo. Pa, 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 pam, para, para, para. De campións. Vale. Xa temos, quédanos tres oficios. Carlos do norte, do sur. Quédanos os inmortais, non temos inmortais. Bueno, ímolo deixar aquí. Que pasa? Vale. Misceláneo, estado, rol. Acción. De 100 somente temos dous, tres, digo. De dano temos dos estes. No, espera. Cantos hai? 3, 6, 8, vale. Vale, hai catro destes. Temos un épico. Temos un épico. Pero de outros nada, non? De outro nada. Espérate. Ah, mira, temos aquí. Ah, non. Non sei que é logo. Pensaba que era épico, pero non. Non, non. Vale. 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 Non, non era nada, vale. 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 Vale, que hai aquí? Oh, voulle sacar un... Ai. Voulle sacar unha skin. Esto es bueno. Esto debería de aprendelo. Ah, mira, está... ¿Por qué ten... Aquí. ¿Por qué? Ah, non sei. Vale, estes... Déxame así. Ben, deixámoslo aquí. Xa mañá máis. A ver se lle damos a este. Non sei se darlle un pouco despois. Se mirarei. Pero mañá volvemos a este, a ver como vai. E probamos as demais zonas. Ben, chao, chao.